Полицейскисене интернет уҫлӑхӗнче ӗҫлекен преступниксене тупса палӑртма малашне провайдерсем пулӑшӗҫ. Ҫакна ҫирӗплетсе Шалти ӗҫсен министерствинче икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Юлашки ҫулсенче интернет уҫлӑхӗнче тунӑ преступленисен шучӗ ӳссе пырать. Ҫавна май ултавҫӑсене тупса палӑртма ҫӑмӑлах мар. Уйрӑмах экстремистла, банк карттипе ҫыхӑннӑ ача-пӑча порнографине сарнӑ тӗслӗхсем тӗл пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ килӗшӳ организацисене интернетри сиенлӗхсемпе кӗрешме майсем туса парать. Унсӑр пуҫне полицейскисене кӗске вӑхӑтрах преступниксене тупма пулӑшӗ. Ҫавӑн пекех Шалти ӗҫсен министерствинче ачасен хӑрушсӑрлӑхне тӗпе хурса интернет уҫлӑхӗнче хӑйсене мӗнле тытмалли пирки ятарлӑ буклетсем, сиенлӗ ӗҫсенчен асӑрхаттаракан ӳкерчӗксем хатӗрлессине те сӳтсе яврӗҫ. Икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн тӳрех вӑя кӗрет.